Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, onoráre gurufór nam dóriyoré no hoiddí dibo. Yalla umumi hísabe hoó forer, koum zettór mazé obos ói giyé goi, falanar gurufór nam kiyá dóijje, dasanar gurufór nam kiyá dóijje, héng hoiyóre hodún etek goré de asé. Guruf añáttu kittá lagedde? Guruf lagedde koumoré esla gorón, koumoré koum banon, gumraittún bair gorón. Ham híyan no né? Ar ki? Maincé gail der, fail der, foicá morer, isa gorer, kiyólla gail kiyá diya forer? Íba zodi gom zodi ódde óile manúic, íbare gail kiyá diya forer? Sai hoó sai. Íte Kuran no mane, hádis no mane, dinor uore nái. Te manúic íbare ki goriba? Tuñí íbare dóriyo no faror, mariyo no faror, kessú gorí no faror. Zettót mazé jahiliyot ai zaibo goi manúic íba, ítare jahiliyot loiyóre sabon loiyóre dúa fore. Jahiliyotor sabon loiyóre dúa fore. Nafak de hoiyó fare. Nafak loiyóre dúa fore manúic íbare. Íba jahiliyotor zomana. Hotá no manore ki goriba? Tóile añí aijja ekka zag gorí mocuwara dir, onora inor mazé buzíyore kessú amol goró. Ki buli hoilé, añára ehón alem ulama ókkolore bot nozore saira. Jamaat ola zitara niki asé, ítarare bot nozore sair. Cótor mazé 90% bot nozore sair to. Héçe bútore añíyo. Bana onorare hoiddé no. Tóile báiyain, iín de asé ki? Gumrair sifot. Gumrair alamot. Jamaat, jamaat hoó de íba nille hontú? Alemottú nille de hoó de. Dinottú nille de. Jamaat hoó de, cilla hoó de íba ekkán amolor zaga banaiyé de. Ulama ókkole báfiyoró 40 dinor mazé ki ki bone? Kuranor mazé uggwá insán bonti 40 din, 40 din bolla hotá lamba ói zargói. E híntu loiyóre 40 din na cilla banaiyé de. Eçé híinoré kessúye bedat hoór, kessúye ong gorér, eng gorér, kiyólla gorér de, dinor amol yián hótom ói zaibo bóille. Jamaat areggwá nelaiyé, jamaat nomaz fúza no foré. Ehón dui kisim jamaat cilla háçe de, dui kisim óiye. Uggwá óiye, ói jamaat, asóli jamaat zibá niki añárattú accíl, híbare dóngco goríbolla jamaat areggwá nelaiyé. Kafer ókkolor foicá loi, Yuhudi ókkolor foicá loiyóre areggwá nelaiyé. Híba mazé októr nomaz fúza no foré. Ín kéyal goríba, sobse foila. Toi yad asé, jamaatore ki gorí féler? Maincé kiyóre ki hingsa gorér? Jamaat zodi no táito, jamaator ham zodi calu no táito, koum ibá goru moic boni zaito goi. Goru moic boni zaito goi de. Yáto Islamor cába anore raikké, tufi óile matát der. Izzot ehteram akhlak yián óile cíkké. Amolor zaga jamaat hoó de íba. Cilla hoó de íba amolor zaga. Insán bonibar ekkán zaga. Te híanoré añára zodi farak goittó óile, añára nize zodi gumra ói de yián buzá no zar. Toi alem ókkolore de asé ki gumra, alem ókkolore ki gorér ehón? Beci hingsa nozore sar maincé. Kiyólla? Zalem hodún fúañti fúañti buri alemor nam di, Koumoré besa kina gorí gorí hái hái, koumoré tobá goijjé dé híinor duara asóli zindigi hókkani robbani alem ókkol asé, iínoré bodnozore sar. Utíye endila falla, itíye endila falla, héndila ari. Mor bazi ókkol, honódin no goijjó héndila. Héndila niyot cúda no goijjó. Allar dáráttu basi no faribá. Muahaza óibo. Kiyólla? Allaye hédmot lode alemottún. Awamottú hono no loibo. Awame alemor hotá loiyóre zaibo de. Tóile yiánor bena honnúa? Dinor bena honnúa? Hókkani alem. Ar ARSA, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya jomat zibá niki hoór, ar Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat, ibá ki? Alemor jomat. Bena goijjé de ibá alem. Toi híbar fúañti zedún aiccé beggún alem. Ibá awam ók goi, mastor ók goi, zibá ók goi. Hétolla iín kéyal gorá foribó onorattú, añárattú. Zodi koumolla dinolla hotá hoódde óile. Te hétolla bicí bicí manúic ókkol duniyabi elóm foriyóre gumrá ói giyé de asé. Elóm hoóde híin, híin loi Allaré sine de. Elóm foriyóre Allaré sine de. Elóm fori nomás no foredde manúic cúda asé, ibá musolmanor bútore asé. E dinottú neli giyé goi. Ibá duniyar ham ki, dinor ham ki goríbo ibá? Ze maincé nomás no fore, ibá dinor ham ki goríbo? Te hétolla báiyain, hé maincé zodi honó ekkán ham goródde óile, nomás no foredde manúic, dinor uore nái de manúic, háram halal nái de manúic, din Islamor girar bútore nái de manúic, híba zodi honó ekkán ham goródde óile, híyan honódin kamiyab no óibo. Allaye honódin kobul no goríbo. Te hétolla hoóidde, onorá añára báffilam de hondilla, ARSA lekin Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, ibá de asé, ibár mazé elómdar manúic nái. Hén buijjíl maincé. Tóile onorá ekkána, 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 ekkána gorí demak di diyóre ehón ekkána, ekkána buzó. Zibá niki mastor Shajabuddin hoóra, íin añára hoiyó no fari. Íba interview mazé dedde, añí 2.5 bosór baade añár góror bibi loiyóre zol óite aiccí de. Onorá hoil né, mui de asé fólana zagat zomor, more thiañ do, hossa do, on do, on do, onorá hoil né. Ziín óile buzílla Allar wasta ham goríbo, ziín háles mumin muttoki ókkol táibo, híine honókiyottún bikari no goríbo, honókiyottún no maibó. Híte dhor maincólla buli aró no hoibó. Añáre uhuda fólana dosana, añí fólana dosana, híin no hoibó. Allaré razi goríbolla, íba Allar rastar mazé 2.5 bosór giyé hoódde. Íbar interview mazé buzí di. Tóile añár torfóttun íbaré hádiya ki, onorá Sajabuddin hoór no, añí Sadakuddin hoiyum de aijja lóti. Sadakuddin. Alhamdulillah, híbaré Allaye háyat daraz gorí douk. Zedún fikir gorér, híin sóiyi dinor uore, din adde duniya, din adde duniya, diniyan loiyóre ham goríbolla Allah taala toufik douk. Híbar hamor mazé borkot douk. Ar foicá hori, foicá moicá ziín asé, iín mazé borkot douk. Allah taala onoráre, onorá añáráre cúndor gorí buzáibolla Allah taala toufik douk. Kiyá? Añára gumra ói giyí goi. Añára din hárai félaiyi. Zeto din hárai félaibi, añárattú tora botara diyan ókkol zade. Añí zodi dinor uore mustakim táki de óile, Allaré sini de óile, añárattú tora botara diyan no zaibo. Iín añárattú báfa foribo. Tóile Allattú monsu óiye de Arkanor mazé Rohingya koum, mozlum koum, 75 bosór zulum hádde, e zaga híyanor mazé hókumot goríbolla, Rohingya koumoré sóiyi goríbolla, Allaye cuni, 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 cuni manúic ókkol loiyé, loi baade enkelab ibá cúru óiye de. Aníle fura koum hótom ói zai foribó. Incá Allah, añárar Arkan Rohingyar átor mazé hámaká aá foribó. Yián Bormar zaga noó to. Bormaye añárar hókumot goijjé de hátiyar loiyóre. Yián Rohingyar zaga. Tuáñra Rohingyar zaga híyanore cúri diyóre bar mulukot zini zargói. Iín cóitane faiyé de iínoré. Cóitane faiyé de. Añára aijja eto bosór zindigi gorí de bar mikká beçi fuain aní no faittám. No aní giya holiza fári zagói. Añár decóre añí kengóri di aiccúm. Añí kengóri gulamit aiccúm. Holiza fári zagói de. Ó mor báiyain, nizor woton hoó de yián bicí boro ciz. Añára gulamir ektiyar no gorí, azadir ektiyar gorí. Iín cúri de félo. Duwa foicá loi, besa kini goi, koumoré hótom no goijjó. Nize hótom ói zaiba goi, koumó hótom no goijjó. Hé hotálla, Allaye Kuranor mazé hoódde, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Añár dinoré fura mora foicá loiyóre besa kina no goijjó. Musolmane besa kina gorón mani Allar dinoré besa kina gorón. Kaferor torika lon, kaferor sáñt don, Allar dinoré besa kina gorón. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, háliya mori zai foribó, honikka táki no farim, beggúnottú zai foribó. Moronor fore sída zonnot zaibolla rasta ektiyar goró. Añára bar mulukot táiyore yó, añára alhamdulillah, cóhid mara mori fariyum, zodi hédmot goródde óile, héçe sáñt doódde óile. Zibá Rohingya koume kanun banaiyé, kanun híbar mazé zodi sáñt doódde óile, córit tákodde óile, añára yó incáallah cóhid mara mori fariyum. Héddur sáhal gorí diyé Allaye. Mujahid ókkol moronor fúañre fúañre jonnot no né. Moronor fúañre fúañre. Hono hísab kitab fúda nai. Aijja hítara cék uwa goródde. Hé? Ar sai maiyafuaindóre loi goi. Maiyafuainde zena goijjé. Suddor beimanor fuain ókkol. Hé? Ki mujahid? Mujahid zete boli no fare. Zibá imandar, mumen, muttaki, híba mujahid bone de. Aijja tuáñra añára rifuzi aiccí de héçe, kintu mujahid boni kiyá no faro? Tuáñrar bútore rifuzir mazé dinor uore no solor. Sokolon dinor uore solor de. Boddini sola solor. Tuáñrar fela fal loiyóre zana zadde. Kiyólla buli hoilé, Allaye Kuranot hoiyé de, "وهاجروا وجاهدوا." Hijrotor baade jihad ne, mujahid nele de. Tuáñra zodi aijja sóir uore dinolla, hókolla, zominolla ham goittá, tuáñrattú mujahid nilto. Yá sur bodmac kiyá neler, dahait kiyólla neler. Iín nizoré nize gairot goró, begairot ókkol. Hétolla onora sóiyi ói zagói. Ar seder beder no goríba. Seder beder goríba, hálas ói zaibagói. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó. Zominor malek añára híyan, Arkanor zominor añára hók, añára asóli Arkanor tháiransa añára, Bormar tháiransa noó añára. Bormaye añáráre no manok goi, añáráttu no lager Bormare. Zodi añáráre fura hók ziyán niki añára loi félaiyé, híyan zodi diyóre fura duniyaire zanai baade hagos fonna goríyóre añára Ruáingga tháiransa buli hoi mani zodi lodde óile Bormaye hókumot gorí faribó, añára híyan mani zaiyum. Tóile hé hotálla báiyain, onora terimeri no goijjó, onora terimeri zin gorór, ín honíkka basi no faribá. Íba cai añár bái uggúa, añár baf uggúa, añár fua uggúa, zibá uggúa. Ín hótom ói zaibagói. Aijja noóile hailla, hailla noóile furu hótom ói zaibagói. Hétolla kolma foró, musolman ó, touba goró, fura din mozin solibálla kucíc goró. Zodi solodde óile duniyai zettóma, dinor uore zettóma aái zaibagói, duniyai tuáñrare thelibó. Foicá, foicá, foicá óile foicá lon no faiba. Foicá lon buli Amerika zorgói, London zorgói, uikká zorgói, uikká Frans zorgói, beggún zorgói de no né? Kiyólla? Foicálla. Duniyai góli giyói de hétolla. Aijja maiyafuain morotfuain dufódde no né giyar mazé, hálor mazé? Kiyólla? Duniyai sódde hétolla. Duniyai sódde hétolla. Ahérat saita buli izzot faita. Hétolla bazi ókkol, nizor woton sára honó zaga mazé cánti no faiba. Onoráttu zominor malek zedin óiba, hédin fura duniyai mazé cánti faiba. Híyan mani loiba. Tuáñrar izzot nái ehón, tuáñrar añárar izzot nái. Kiyólla añárar rait hári loi félaiyé. Hétolla rait ola bonibálla kucíc goró. Duhabazi no goijjó. Uite uggúa fathi, ite uggúa fathi, hín no goijjó. Ín bout goijjó. Beggúne ek rosi dóri, ek amiror tahátor mazé solibálla kucíc goró. Añáráttu alok alok uggúa fathi no lager. Añára zibá fathi boinní, híba fura hókkani alem ókkole boi mocuwara gorí boinní diba. Hone ki goríbo, ki no goríbo, hín beggún zane tará. Hín zani baade e fathi boinní di. Íbattú 50 guruf asé, 50 komandar asé. Hín tahátor mazé góli ham goró. Allaye incáallah kamiyab goríbo. Onorá zine opozit goró, onorá bilkul honíkka basi no faribá. Aijja onorár duara Ruáingga koum aijja etir din foijjonto aijja decór mazé góli óre etir dine añárar hókumot, añárar dec añára salai faittám. Ehón Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot ehón, yían mani logói imanor sáte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.